Sindinayenere kung'alula chifukwa cha chifuwa chimene chandigwira, koma ine ngati mtsogoleri komanso purezidenti wa anthu osauka sindiyenera kusamalira zimenezi, koma ndikusamalira miyoyo yanu Amalawi pakukung'alulirani nkhani zosiyanasiyana zimene inu mukuyenera kuti muziziwa ngati ene ake a dziko lino. Ndipo ndizang'alula mosaopa, ndizapitiriza kung'alula under any circumstance, kaya nditadwala, kaya ndisanadwale, pachisoni, pa mtendere. Inu Amalawi, mphepo zonse zinayi, mukuyenera kuti muziziwa chilungamo, nkhani zenizeni zapaphata zimene zingakupangiseni inu Amalawi kuti muziseguka maso. Posachedwa pompano ndikutha kuona m'Malawi muno phiri limodzi likugwa, limodzi mwa mapiri amene anali ndi mphamvu kwambiri komanso amene ankaonedwa pafupi pafupi. Phiri limeneli ligwa, ndipo inu Amalawi mukamva kuti phiri lakuti lakuti lagwa, musadabwe komanso musamve chisoni. Ndikunena izi chifukwa chonena kuti kuli mapiri ena abwino komanso kuli mapiri ena oyipa, ndipo phiri limeneli limene likugwa posachedwa, limene Mulungu wandionesa, ndi phiri limene lakhala likupanga nkhanza kwa mapiri anzake komanso ngakhale mitengo mu dziko lino la Malawi, motere kuti kwa nthawi yayitali phiri limeneli lakhala likupanga maupo. Ndipo chaka chimene chichi cha 2024 phiri limeneli lakwanisa kupha mapiri ndi mitengo yokwanira 8, ndipo anthu ankaona ngati zonse zili bwino, koma osaziwa kunena kuti mfiti yeniyeni imene ikumapha mapiri anzake ndi mitengo ndi phiri limene lili limene liti ligwe posachedwa pompano. Ili ndi ziko, ndipo Mulungu samakondwera akaona anthu ake kapena zolengedwa zake zikuzunzika. Choncho Mulungu nayenso walola kuzera ku mizimu kuti phiri limeneli nalo ligwe ndipo lichoke pa mndandanda wa mapiri akuluakulu amene amasamalira kapena amene amapitisa history ya dziko lino patali. Phiri limeneli ligwa, ndipo kwa amene mukuliziwa phiri limeneli, muliona kuti masiku amenewa sililinso phiri monga mmene limaonekera kale. Phiri limeneli lili kudwala, ndipo akuchiziwa chinsinsi chimenechi ndi Mulungu ndi anthu ena akuluakulu. Phiri limeneli ligwa posachedwa. Ichi ndi chisanzo chimene tikuyenera kuti titengerepo tonse, kunena kuti mphamvu olo zingachuluke zingatani, olo mutapanga zakumidima, olo mutapanga zinsinsi zotani, koma lilipo siku limene china chilichonse chimafika to an end. Olo mkango umene umafikapo nthawi utadya idya nyama zinzake mutchire, mkango ujaso umagwa, umafa. Ili ndi phunziro limene tikuyenera tiphunzire ife Amalawi, kuphatikizapo andale, kunena kuti palibe chamuyaya, china chilichonse chimafika pokutha. Izinso mutengerepo phunziro inu anyamata a MCP amene mukumatumidwa ndi andale kuti muzikakhapa anthu, amene mukumapasidwa ma 50,000 kuti muzinyamulana m'malole, muzikamenya anthu, makamaka anthu ena akamapanga ma demonstrations. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti mu dziko la democracy inu akuluakulu a MCP mwayiwalira kunena kuti nthawi inoyo si ya chipani chimodzi, ndi ya zipani zambiri zimene anthu akhoza kupanga zionesero mmene angafunire. Koma inuyo amene munalowera mademo aja, amene munapanga mademo kuononga ziko aja, ndinu amene mukumatuma anyamata anu kuti azikasokoneza zionesero za anthu ngakhale zili zabata ndi mtendere. Ndamva chisoni kwambiri kunena kuti anyamata ena a MCP, ndipo ena a iwo tikuwaziwa mayina awo, munapita ndikukakhapa anthu amene akupanga zionesero zawo, ma truck drivers, ndipo sanayende, anangokhala malo amodzi ndikumaphika nsima zawo. Koma inu kuchokera zana litali mwakhala mukumapitira mutakwera m'malole otumizidwa ndi anthu andale, ma ministers, ndikumakhakhapa anthu amenewo. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti kutumidwa, inde mukutumidwa, koma lilipo siku lina limene la 40 lizakwane, ndipo mphamvu zimene muli nazozi zizafika pokuti mphamvuzo zizatha, ndipo muzapezeka kuti muzapangidwa chipongwe, ndipo inu ndi amene muzakhale pa mavuto ambiri. Muzaone mavuto pamene wandale uja kuzakhala kulibe. Ma 50,000 amene mukulandirawa siku lina azabala zipaso zazikulu. Ndipo iyi ni nkhani imene inuyo a MCP, kuphatikiza president wanu, munayenera muyiyang'ane kwambiri ndi diso lapatali, chifukwa nkhondo maiko ena zinayamba chonchi, kumayamba kumatumiza anyamata ngati akwansundwe, akunchesi, anyamata onyamula zisulo, anyamata okudya chamba, ndikumaona ngati mukuzunguza, kumaona ngati akuzunguza, nkumaona ngati akushayina, koma kenako muziko kapena maiko enawo munabwera nkhondo. Chimodzimodzinso kuno ku Malawi, pa zimene mukupangazi, siku lina muno muzabwera nkhondo, chifukwa magulu ena amene mukuwaputawo azafikapo nthawi azanena kuti enough is enough, ndipo azafuna kubwezera. Azakafuna kubwezera, ndiye chiyambi cha nkhondocho. Nafuna ndikuchenjezeyo wachinyamata, makamaka inu amene mayina anu ndi oziwika kale, kunena kuti izafikapo nthawi imene MCP izatuluke mboma, chifukwa zisankho izi zikuchitikazi, amene akuziwa ma results yache kuti kaya muzawina, kaya simuzawina, kaya muzabera, kaya simuzabera, koma owina akumuziwa ndi Mulungu. Nthawi zinatu munthu umakhoza kunyamuka kuti ukabe nyumba ya eni yake, koma ndikukalephera kukaba, ainyake aja ataziteteza. Nkutheka kuti inuyo mwanamizana kumeneko ndi akuluakulu anu kunena kuti apo peza ife ndife anthu okuba, ife ndi magaye amene olo kunokuma tikubako ndalama 128 biliyoni ya mafuta, zisankhonso tizizakwanisa kuti tizazibere. Ziko lomvetsa chisoni limene likumazibera ndalama zake zomwe, 128 biliyoni, kupanga contract ndi munthu, boma kumagula mafuta kwa munthu osakhala kubweresa tender, kuapanga ma suppliers kuti abwerese mafuta, koma ayi ndithu, kutenga ndalama kapena ndalamazo ati akapereke ndi uja wa ku Forex Bureau. Posachedwa pompano m'Malawi muno muchitika scandal yayikulu kwambiri imene boma la Malawi likufuna kuba 128 biliyoni ya mafuta, koma ndalama zace ziperekedwa ndi munthu wa ku Forex Bureau. Mungoziwa kuti imeneyo ndi deal yoopsa imene iti ichitike muno m'Malawi. Izi ndi zina mwa izo zimene tikuzuzula kunena kuti china chilichonse chimafika pokutha. Musamalire inu andale, makamaka inu a MCP. Musaone ngati pamene mulipo ndiye kuti muzakhala amuyaya. Kunja kuno kunali anthu amphamvu omenya, ena amangoluma chingwe ndikumayikoka galimoto ija, truck ija ndi mano, koma onsewo anapita. Mukuyenera musamalire kwambiri pamene muli m'maudindo m'bomamu, chifukwa zonse zimene mukupanga zizakusatirani. Chimodzimodzinso inu apolisi, munayenera kuti muzigwira ntchito yanu mosamala kwambiri. Ndamva chisoni kuti apolisi zana anapita pa msika wa Thyolo ndikukalanda nyama za anthu, ndikukalanda masikelo, ndikumawuza kuti takulanda, nditatumizidwa ndi aboma, atiuza kuti tikulandeni masikelo. Anthu onse amene amagulisa nyama pa Thyolo alandidwa, alandidwa nyama zawo, komanso alandidwa masikelo. Amene mazulo wake anakapasidwa masikelowo afuta anthu atapita ku polisiko ndikukamang'ala. Koma chifukwa chenicheni chimene ma CID anapita kukalandira masikelo sizikuziwika. Apa tikungoona kunena kuti mu polisi muso muli failed leadership, chifukwa ngati apolisi akukwanika kungozuka okha, kukwanisa kungozuka okha ndikumakalanda zinthu za anthu popanda zifukwa, muziwe kuti muzikomo tili ndi leadership crisis. Sikuti twati tini kuThyolo kokha kumene apolisi akupanga nkhanza. KuThyoloko ngakhale akupanga nkhanza inde, komanso madera ena, mwachisanzo ku Chilomoni, kwa Nthukwa ndi madera ena ngati ku Sigerege, apolisiso anapitazana kukalanda ma 600,000 kwa anthu, ma 500,000 kwa anthu, ma 200,000 kwa onse amene amagulisa mowa mashopu osiyanasiyana, ati chifukwa chokuti sanaonese ma license. Ndipo akanakhala kuti 600, 500, 200 apolisi ayitenga ndikumpasa munthu yo lisiti, zinali bwino, koma ndalamazo zinali zokuti awahongere, awapulumuse, awasawamange. Kodi tukumalawi kuno kwaphweka kwambiri, malamulo aphweka, aliyense angopanga china chilichonse chimene akufuna. Inu amayi Yolamu komanso akalaya, mukanawalangiza anyamatanu, chifukwa lizafikapo tsiku limene anthu azatope ndi azayamba kubwezera mfuti ndi nthungo. Inu kuponya mfuti, anthu okuponya nthungo, ndimene nkhondo imayambira. Izi ndikungokulangizani ineyo ngati president wa anthu osauka oyamba muno m'Malawi, kunena kuti kumene likupita zikoli, ngati sitisamalira, siku lina tizanong'oneza bondo. Ndipo sindikudziwa kuti apolisi mphamvu zimene mukupanga zomazunzira anthu mukuzitenga kuti, chifukwa kuThyolo konkoso mwammanga Mburundi amene mkazi wake ndi wamkulu wa manesi pa Thyolo Hospital, amene akhala kuchokera zaka 80 chakuti years ali kutiko, kuchokera 1980 chakuti ali kuThyolo. Mwammanga Mburundi, kumulanda zinthu zace, kumulanda ndalama. Atikhala pa Thyolo pabwera wa CID wamkulu wina ochokera ku Nsanje pa transfer, ndiye kaya akufuna aonese mphamvu zace. Lero ndi apa mukuzuza anthu osiyanasiyana, kuphatikiza matron wamkulu wa manesi pa chipatala cha Thyolo, mwamuna wace mwamugwira zulo, tikunena pano wagona mu ndende. Kodi ndi chiwewe cha mtundu wanji chimene mukupangachi? Ndi chikhalidwe cha mtundu wanji chimene mukupanga apolisi, kuti pakana muzifika m'misika ngati ku msika wa Mbulumbuzi? Mwafikako ku msika wa Mbulumbuzi ndikuwauza anthu kunena kuti asiye kugulisa zinthu pa msikapo pokhapokhapo azisatira mitengo imene mukupereka inuyo. Kodi inu ndinu a Malawi Bureau of Standards kapena apolisi? Zafikapo tu, zafikapo, zafikapo muziko ili la MCP. Ndipo mbuyo mutakhalapo ndi maboma, ndipo takhalapo ndi mapurezidenti, koma akuluakulu, zina una kambu una zinaleku, izi ndiye zanyanya, chifukwa is now too much. Amalawi akuzunzika kwambiri mu dziko lawo ngati kapena sanabadwirenso kuno iyayi. Amalawi akuzunzika kaye anthu amene analandirapo pension kaye, anthu atheba. Inu anthu atheba aku ma district osiyanasiyana, kuphatikiza maboma ngati kumwanza, ku Chitipa, ku Nkhata Bay, Kotakota, Salima, tachitanani mobilize, mupite mukatenge ndalama zanu, chifukwa awawa anthu awa ndi okuba, akufuna azingokuzuzani. Ena akuthyolo atheba amene anakagwira kutheba anapita ku labour office, kumenekonso azunzidwako kwambiri, abwezedwako mwachipongwe. Tikubwera kuthyolo konko kuti tizakhale ndi meeting ndi anthu onse atheba. Ndipo kwa amene akufuna atheba kuti mulandire ndalama zanu, mundiyitane ine, tikhale ndi misonkhano, tikonze mademo a dziko lonse, ma district onse. Anthu onse amene munapita kutheba mulandire ndalama zanu, kuphatikizapo nonse a pension mulandire ndalama zanu, chifukwa apapa tikupita ku maliyeriye. Boma iliso silingabwerere, akuziwa ni Mulungu. Munayenera mulandiriretu ndalama zanu, chifukwa zafikazi tsopano ndi chibwana, zafika pa chibwana chenicheni, chibwana, chibwana cha mchombolende, kuti aboma azikapanga zinthu ngati kapena ziko lindi lawo. Tiyeni Amalawi tigwirizane. Boma ilili ndi la nkhanza, ndipo amanena kunena kuti mphechepeche mwa njovu sulowamo kawiri. Akuluakulu ankatiuza kunena kuti MCP ndi chipani cha nkhanza, MCP ndi chipani choyipa, koma ifeyo sitinkakhulupirira. Takhulupiriranso pano kuti MCP ndi chipani choopsa kwambiri. Inu a DPP mukupita ku convention yanu, tikufunireni zabwino. Tikupempheni kuti mukapangise convention, osakhala chinzake cha convention. Kukumveka nkhani zambiri kunena kuti atikhaya maudindo. Mwachisanzo, nkhani ya udindo wa secretary general. Mwanena kuti udindo wa secretary general, mwachisanzo, ati akanganirane ndi anthu aku Central Region, udindo wa utreasure ati akanganirane ndi anthu aku Northern Region, udindo wa vice president ati akanganirane ndi anthu aku Eastern Region. Ndiye imeneyi ndi convention kapena chipako? Inu ndi chipani chachikulu chosusa muno Malawi, osakabwera kumene koko ndi manyaka. Mwasiye anthu apange compete, anthu akatenge maudindo amene akufuna, osakhala izi zikumveka. Zingati zili zoona, ndiye kuli bwino convention yoingolephereka, chifukwa simunganene kuti mpando wa secretary general akakanganirane anthu aku Central Region okhaokha, mpando wa utreasure akakanganirane anthu akumpoto okhaokha. Nanga wakumpoto atafuna upresident? Nanga wakumpoto atafuna usecretary general? Nanga waku Eastern Region atafuna utreasure general, atafuna usecretary general? Tiyeni tizipanga zinthu ngati tili mu democracy, osamapanga ngati tili mu one party system. Ndi chimodzimodzinso takupanga awa amanyaka awawa, awa akuyenda m'mayiko kumapempha mafutawa, ndi chimodzimodzi, sizikusiyanatu. Tiyeni Amalawi tizipanga zinthu ngati tili mu democracy. Awawa nthawi yawo yatha, tinayenera tipeze alternative ina yabwino, ncholinga kuti dziko lino Amalawi apitirire kumva kukoma, osakhala umphawi umene ali nawo panowa. Panopa ndiye kuti ngakhale olofetereza amene ati apereka mmakwacha, komanso opereka feterezawo anthu omwe aja anaba ndalama ulendo uja. Musayiwaliretu Amalawi, ndalama zanu zabedwa posachedwa pambano za fetereza, akufunanso azibenso kawiri. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri. Ine ndizakhalapo, olo ntadwala ndizakhalapo, ndizapitiriza kung'alula.